hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni November shata 19 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, Guptung ta, rum 4 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, dai a hpang, buga ndau lamang hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Stephen Labang Naw Tawng kaw nna, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Luka a kabu gara shiga, daw kaba 19, daw kaji 1 kaw na 10 du hkra. Masha Kasha gaw mat mat ai ni hpe hkan tam nna hkye hkrang la na du sa ai rai nga ai ngu, Sahkeu hpe tsun wu ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na lu ai ja chyum mungga hta, Sahkeu gaw Yesu Yerihko mare de du sa wa ai nga chye ai majaw, mu hkrum mayu nga ai. Sahkeu gaw masha ni hta grau kadun ai wa re ai majaw, Madu Yesu hpe masha ni a lapran kaw n mu lu nna, ni dik htum ai hpun kaw lung nhtawm, Madu hpe mu hkra shakut nga ai. Madu Yesu gaw shi hpe mu jang, Sahkeu e, alawan yu wa rit, dai ni ngai na nta e rai na nngai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Sahkeu gaw tax collector ngu ai, mung shawa ni, mungdan asuya hpe ya ra ai gumhpraw ni hta ai wa rai ai majaw, yawng gaw shi hpe n san seng ai wa, mara lu ai wa, amyu sha shada dip sha ai wa, ngu nna mu nga ma ai. Sahkeu gaw tara ai hku nna mung, n tara ai hku nna mung, ja gumhpraw law law lu ai sadu mung rai nga ai. Mung shawa ni gaw mungdan asuya hpe n ra ai majaw, mungdan asuya na bungli galaw nga ai ni yawng hpe n ra nga ma ai. Rai tim, Madu Yesu gaw Sahkeu na nta de sa nna, shi hte shi a manaw manang ni hte atsawm sha sa lu shaga la ai hpe mu lu nga ga ai. Masha Kasha gaw mat mat ai ni hpe hkan tam nna, hkye hkrang la na du sa ai rai nga ai, ngu tsun da nga ai. Sahkeu gaw shi kadun tim Madu hpe mu mayu, hkrum mayu ai myit a majaw, shakut nna, ladat shaw wa ai shaloi, Madu hte mu hkrum la nga ai. Anhte ni na prat hta mung, Sahkeu zawn Madu hte atsawm sha hkrum tsup lu na lam shakut ra nga ga ai. Sahkeu wa gaw Madu hte n hkrum shi yang, masha ni hpe dip lu dip sha, mawp sha rai nna, nga pra ai lam mung nga na re ai. Hpa na ta nga yang, Madu hte n hkrum shi ai majaw rai nga ai. Anhte a prat hta mung, Madu Yesu hte atsawm sha hkrum lu yang gaw, Sahkeu zawn masha ni hpe dang sha, mawp sha, masu sha rai, Madu hte nhtan sha ai lam hku nga pra hkawm sa taw nga na rai nga ga ai. Sahkeu gaw Madu Yesu hte hkrum jang, myit masin ni galai shai mat wa ai hpe mu lu nga ga ai. Madu e, nye a sutgan ka-ang hkup ngai matsan mayan ni hpe garan jaw na we ai. Langai ngai hpe mawp sha kau ai rai yang gaw, htam mali ngai bai wa na we ai, ngu nna Madu hpe tsun wu ai. Sahkeu gaw shi a mara ni hpe chye na la nna, mara ni hpe hpyi nem tawngban nga ai. Sahkeu zawn anhte mung Madu hte hkrum jang, myit malai lu nna, tengman dinghpring ai hku hkawm sa lu hkra shakut ra nga ga ai. Anhte shinggyim masha ni a mara majaw, shi Madu Yesu a myi npu kaw mat taw nga ai Sahkeu zawn, anhte ni hpe hkan tam hkawm nga ai. Sahkeu gaw shi a bungli bungsi ni hpe jahkring kau nna, Madu hpe mu hkrum lu ai majaw, shi a myit masin hte sak hkrung hkawm sa ai lam ni galai shai wa ai hpe mu lu nga ga ai. Madu Yesu gaw anhte yawng hpe hkye hkrang ai lam jaw na matu tam hkawm nga ai. Anhte hkum ngau shagu mung, Sahkeu zawn Madu hpe mu hkra tam nhtawm, shi hte hkrum ai hpang, myit masin sak hkrung hkawm sa ai lam ni galai shai wa nna, madu ra ai hku hkawm sa ai ni byin tai wa hkra, shakut hkawm sa ra nga ga ai. Yawng hpe Madu Karai Kasang shaman ya nga u ga. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni, nawku hpung labau lamang bai du wa sai hte rau, bai wa sai teng hta gumhkran ya ai Wunpawng buga hte Catholic nawku hpung ngu ai ga baw kaw na, nawng ngam nga ai daw, kalumban jau ni hte mama ni a lam hpe bai gumhkran ya na nngai. Kalumban wa jau ni, Miwa mung kaw shaning law law Karai Kasang a mungga shachyam shabra nga ma ai. Kanada mung masha jau John Mary Fraser gaw Miwa mung kaw dai magam gun na matu jau mama law law ra nga ai lam, Ireland hte America de aja awa wa tsun shana dat wu ai. Shaloi, 1911 ning hta e, Ireland mung ting hte seng ai Navan mare na Maynooth jau tai jawng dak kasu kaw e, jawng ma ni hpe dai lam ashrawng ashra azin ayang hkai dan tsun lai wa sai. Shi hpe madat ai ni hta John Blowick ngu ai jawng ma gaw, Miwa mung kaw dai magam lit prat tup gun hpai na matu, myit katu pru nna shi myit hkut dawdan shawng shada da sai. Jau Fraser gaw hpang shaning e American New York de sa du nna, Ireland buga kaw na jau Edward Calvin hpe bai tsun dan wu ai. Jau Calvin gaw myi nnan kaw nna Miwa mung kaw sasana magam gun na sharawng awng myit kaba ai wa rai nga ai. Hkaw hkang garai n lu ai laman America kaw sa hkrum nga ai shaloi, jau Fraser hte hkrum ai a majaw, grau myit lawm ai hte hkan sa mat wa nu ai. Dai kaw mali ning sasana majen je hkrun lam sagawn maram la nna, 1916 ning hta e, Ireland buga de bai du wa ai shaloi, jau John Blowick hte wa hkrum chye la wu sai. John Blowick gaw 1911 ning hta jau Fraser tsun dan ai Miwa mungdan a lam na la ai jawng ma langai mi mung rai nna, 1916 ning hta e gaw, jau tai dak kasu kaw e hpaji sharin ya nga ai sara rai nga sai re. Jau Calvin hte jau Blowick gaw Irish sara daw ni a ahkaw ahkang hte 1916 ning October shata hta, Miwa mung kaw sasana magam gun na jau hpung hpaw da lu ma ai. Hpang shaning, Wa Sara Byin kaw nna ahkang mung lu la sai. Ndai jau hpung gaw Kalumban sasana jau hpung rai nga ai. Ndai Kalumban jau hpung gaw Miwa mung kaw magam gun na jau ni lu na matu, lata shaga sharin achyin hkyen lajang ya ai hte maren, laning hte laning jau ni law jat wa sai. Maryknoll jau tai dak kasu kaw sara galaw nga ai jau ni law law hte, kaga jau ni law law, dai jau ni hte shang lawm nna, Miwa mung de kabu gara shiga magam gun hpai na matu sa du nga ma ai re. Dai kaw magam gun nga yang, 1952 ning a up hkang lam ni bai galai shai mat wa ai shaloi, jau mama ni pru mat wa ra ma ai. Nkau mi htawng hta e rim bang hkrum nna, bai nkau mi rai yang, sat kau hkrum ai mung hkrum ma ai. Miwa mung de n shang lu sai rai tim, Kalumban jau ni, dai ni mungdan law law hta Karai Kasang a magam gun hpai nga ma ai. Ya ten hta e, Miwa mung de mung Karai Kasang a magam gun hpai na matu bai shakut shaja nga magang sai re. Wunpawng Jinghpaw buga de 1936 ning htum wa maga de du sa hpang nna, 1979 ning hta hpang jahtum Jinghpaw mung kaw na bai nhtang wa mat masai rai. Matut nna, Kalumban mama ni gam gun nga ai lam, Miwa mung kaw Kalumban jau ni hte rau ma ni hpe hpaji sharin ya na matu, amyu shayi ni hte htep lahti bungli galaw lu na matu, mama ni ra nga ai hpe mu chye ai jau Calvin n-gun jaw ai a marang e, 1922 ning hta Kalumban mama ni nga hpang wa masai. Shanhte mung jau ni zawn pru mat wa ra ai ten du hkra, Miwa mung kaw 30 ning du hkra magam gun hpai rai wa masai. Ya, shanhte mungdan law law hta e bungli madum hku nna, kabu gara shiga hkaw tsun nhtawm, hpaji sharin ya ai hte, tsi rung tsi gawk hkan e tsi jaw shara ni hte tsi rung ni hpe yu lajang ma ai. Wunpawng Jinghpaw Buga Myitkyina Shadaw Ginwang de 1947 ning hta du nna, hpaji hte hkamja lam hta bai madung mungdan hpe madi shadaw lai wa masai re. 1966 ning hta dai daw Ireland buga de wa nna, ya kaga shara de e Karai Kasang a magam tut gun hpai nga ma ai rai. Tut nna, naw ngam nga ai daw ni hpe du wa na mang hta bai gam garan ya na nngai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte shinggyim masha marai hkum shagu, jat ai shinggyim ahkaw ahkang tup hkrak lu nna simsa ngwipyaw rai nga mayu nga ga ai rai tim, dai ni na anhte Myanmar mungdan kata kaw nga taw ai shinggyim uhpung uhpawng ni hte mung masha ni a lapran hta shinggyim ahkaw ahkang hpe mu mada manu shadan ai lam gawng kya mat wa sai majaw, shinggyim uhpung uhpawng kata tara rap ra ai lam hte tengman ai lam ni hkoi sai mat wa, ngwipyaw simsa ai shinggyim uhpung uhpawng bai byin wa lu na matu, grai ra marin nga ai jan rai nga sai. Maga mi hku nna yu ga nga yang, tengman rap ra ngwipyaw simsa ai lam n nga mat wa ai shani kaw nna, matsan ai lu su ai ni a lapran na majing ahkaw ahkang ni grau kaba wa shangun ai. Ndai zawn re ai mabyin ni a majaw, dai ni na anhte Myanmar mungdan kata kaw nga ai mung masha ni hte shinggyim hpawng ni a matu, shinggyim ahkaw ahkang hte seng nna myit yu na lam law law byin wa nga sai majaw, tengman rap ra ai, tsawra ai, ngwipyaw simsa ai lam ni yawng, shinggyim ahkaw ahkang hpe manu shadan ai ni a majaw byin wa ai apu asi ni rai nga ai. Grau nna, shinggyim masha shada da ntsa tawn da ai myit jasat, mu mada ai ningmu hte kanawn mazum ai lam ni, shinggyim ahkaw ahkang hte seng nna npawt madung hku myit yu ra ai lam rai nga ai. Masha shada da kanawn mazum lam hta, tinang a manang wa hpe tsawra ai myit n rawng, rap ra ai lam n nga yang mung, ngwipyaw simsa lam grau n nga mat wa ai. Dai majaw, masha shada da kanawn mazum lam hta, tinang a manang wa hpe tsawra ai myit n rawng yang, tengman ai hku n galaw lu ai. Bai nna, rap ra ai lam n nga yang mung, ngwipyaw simsa ai lam hpe n shabyin lu ai. Myen mungdan, galai shai taw nga sai sat lawat hta hkan nna, shinggyim ahkaw ahkang ningmu hku sawk hti hkaja ra nga ai. Shinggyim masha ni a lawhpa ra marin ai myit, manawm masham dip ka-up sha mayu ai myit ni a majaw, manang wa lu la na akyu hte ahkaw ahkang a matu, tengman rap ra ai shinggyim ahkaw ahkang ngu byin pru wa ai. Shinggyim ahkaw ahkang gaw majoi n lu la mai nga ai hte, lu la mayu ai manu jahpu ni law law jaw nna, aten na na shakut shaja ai hte, gasat la ra nga ai ngu lachyum hpyan dan ai hpe mu lu ai. Miwa mung na myit sawn hpaji ninghkring Marcion ngu ai wa mu mada lu ai hta, matsan dum tsawra myit n rawng ai, madat mara chye ai myit hte rap shara chye ai myit n rawng ai wa hpe masha ngu n lu tsun nga ai. Matut nna shinggyim masha yawng, shingra hku, shinggyim nau na myit, shinggyim sari sadang mai kaja lam hte matsan dum tsawra ai myit hpe shada chye na garan kajan hkat ra nga ai nga nna mung tsun da nga ai. Tsawra ai nu wa ni, shangai ai ten kaw nna, shinggyim masha yawng, amyu ru sai, jinghku langai kaw nna sha re ngu ai hpe chye na hkap la, masat da ai lam mung, shinggyim uhpung uhpawng kata, tengman rap ra ngwipyaw simsa ai lam byin wa lu na npawt rai nga ai. Mungkan e asak hkrung shingnu nga ai Hkristan masha yawng hkrum ai lam langai gaw, masha shada da ntsa kanawn mazum sa wa ai lam hta, kaning zawn re ai myit jasat tawn da nna, kanawn mazum ra ai ngu ai rai nga ai. Maga mi de nna, makam masham hpung law law, Karai Kasang hpe mu mada la ai lam, shai hkat tim, shinggyim masha a manu, sari sadang hpe mu mada ai lam, maren mara rai nga ai lam, chyum mungga hta mu mada chye na ai ga si ni, shinggyim ahkaw ahkang hpe ading tawk n ka da ai rai tim, shinggyim masha hte hpan da hkrum ai arai ni mahkra a lapran, kanawn mazum sa wa lam hta tsawra myit npawt tawn nna, tengman rap ra ngwipyaw simsa lam gaw gap ra ai lam hpe, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 20 kaji 31 hte Mahte laika daw kaba 7 kaji 12 hta madi madun da ya nga. Tsawra ai nu wa ni, shinggyim ahkaw ahkang hte seng nna, Karai Kasang a yaw shada lam mu mada chye na ra nga. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang shinggyim masha ni hpe shi a hkrang bung sumla hte maren hpan tawn da sai lam hte, awng dawm ahkaw ahkang, sari sadang machye machyang rap ra ai lam, hpan da hkrum sai shani kaw nna, jaw tawn da chyalu rai nga ai. Chyum laika hta, Karai Kasang shinggyim ahkaw ahkang hpe manu shadan nna gaw gap sa wa ra ai lam, Madu Yesu sharin achyin ya ai mungga hte, galaw sa wa ai magam bungli ni hta, tengman rap ra ngwipyaw simsa lam hpe madung tawn nna galaw sa wa ai hpe mu mada lu nga ga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa ni, anhte shinggyim masha ni uhpung ahpawng kata shang lawm ai lam hta, rau sha ngwipyaw simsa ai hte hpawng de nga pra sa wa lu na hpe, grau myit ra sharawng ra nga ga ai zawn, anhte hkam la da sai Hkristan makam masham hpe mung, shinggyim uhpung ahpawng ngwipyaw simsa wa lu na lam hpe madung tawn nna, gaw gap sa wa na ra nga ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na, buga ntau lamang hta gaw, Myitkyina jau ginwang Myitkyina muk Lumdu mare kaw shanung ai Salang Pawlu dingsa tsaw awng kaw nna, asak kaba sai wa jau ni, mama ni yawng, lanam marang n shung rai timung, Karai Kasang a shaman chyeju a majaw ngwipyaw hkam ja let e, Karai magam gun hpai lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Shadau jau ginwang Shadau mare lawk langai kaw shanung nga nna, ya Miwa mung Lungchawn jau ginwang Husa myu kaw du taw nga ai Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, RVM magam gun ni hte shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe mung chyeju dum nngai. Bai ngai hte rau RVA de matut mahkai laika ka bang shakut nga ai manaw manang ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Ngai hku nna manaw manang ni yawng hte shiga madat nu wa hpunau makyin jinghku ni hpang de ngai myit lu mu mada ai lam hpe i kachyi mi tsun dan let, shadum jahprang garan kachyan yu nngai. Kadai mung chye nga ningnan shut shai chye ai ni hkrai gaw re majaw, shada shadum hkat ai ngu gaw, Jinghpaw ga malai nga ai hte maren, chye ai hta hpa ra nga ai hku rai u ga ngu n-gun jaw mayu nngai. Ya ten hta anhte nang ngai yawng gaw, tinang a mungdan lawan ngwipyaw simsa wa lu na matu akyu hpyi ai hkrai rai nga shajang nga ga ai. Rai timung, tinang hkum nan mung galai shai let tatut shakut ai lam gaw n nga ai she law malawng rai nga ga ai. Tinang a myit masin sat lawat lai kyang ni gaw mi na raw sha naw rai nga ai mung law law naw rai nga ga ai. Hpa lam shagu hta rai timung, moi na myit masin, moi na nga sat nga sa, moi na n hkru n chawp ai myit hpe i galai shai kau nna, tatut hkrang hku nna galaw sa wa ai rai yang, hpa lam shagu hta rai timung, awng dang ai lam lu la ai sha n-ga, nawku hpung magam masham lam kata kaw mi rai rai, mung masa lam kaw mi rai rai, nawku hpung masha ni hte mung, mung masha ni hpe woi awn ai ningbaw ngu ai nga ai. Dai ningbaw ni gaw, hpaji gade chye, gade magrau grang ai wa rai timung, anhte lawu na masha ni n sa du lam n hkan sa yang gaw, gara kaw hpaji madun woi awn sa na lam n nga ai hte maren, tatut hkrang shala shakut na lam mung n nga ai. Ningbaw wa marai langai hkrai sha hte hpang hkan ai masha n nga ai gaw, hpa lam shagu hta awng dang hkra galaw lu na ngu ai gaw, n loi la nga ai. Ga shadawn nna, makam masham lam hku nna yu ga nga yang, tara hkaw sara langai mi tara hkaw ai lam hta grai magrau grang ai, hpaji jaw mungga mung grai chye ai rai timung, shi a mungga madat na masha n nga yang, shi gade hpaji chye ai, mungga chye ai, mi hkaw ai kadai n chye ai. Dai majaw, ningbaw ningla ngu ai ni gaw, hpung masha ni, mung masha ni, myit lawm hkan sa wa hkra, gara hku ladat shaw na, woi awn ra na, ngu ai myit n chyan chye shaw ra ai. Bai na, nawku hpung masha ni, mung shawa masha ni mung, ningbaw wa, sara wa hpe hkrai mung n mai kam ai, hpa amu magam mi pru wa timung, ningbaw wa hpe hkrai n kam ga, ningbaw wa, sara wa hku nna, dai ni gaw dai galaw ga, shing n rai, sa hpawng hpawng ga ngu shaga tsun tim, kadai mung n sa du, lang hte lang rai timung, dai hku sha rai yang gaw, woi awn ai ni mung myit daw wa chye ai. Dai majaw, tinang dang di dang dep ai hpe rau jawm galaw, rau jahkrum nna, myit hkrum ai hte shakut sa wa ga, ngu n chye n kaw hte manaw manang ni yawng hte shiga madat nu wa hpunau ni hpe shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Wa Du Pri Lum mahkawn dai, Anhte buga na tau na ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw jaw ginwang hta shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung htingshung kaw du nga ai Esta Tashi Hkawn Ra kaw nna, myu hte mungdan a matu shakut shaja ap nawng gun hpai nga ai Kanau Luka Tashi Tu Hkawng hte, kanam Hawng Hkawng yan a ntsa hta, machyi makaw ana ahkya hte Hkrit tsang hpa lam amyu myu kaw na, Karai Kasang bausin makawp maga ya nga u ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa jaw ginwang kaw nga nna, ya ten Miwa mung kaw du nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng kaw nna, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit dum shakram dat ai hte, anhte Namlimpa buga, nawku hpung hta ap nawng shakut lai wa sai, Wa Jau mama ni yawng, du nga ai shara kaw na ngwipyaw hkam kaja ai hte Karai a magam hpe ap nawng gun hpai shakut nga lu mu ga, chyeju dum let myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Pangkak jaw ginwang Loi Chye Awng Nan hta nga lai wa nna, ya Miwa mung Shili jaw ginwang, Hku-ung mare kaw shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu kaw nna, ya ten hta e shawng lam hta ru yak jam jau hkam sharang let, amyu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai myu tsaw brang ni yawng hpe, Madu Karai Kasang tutnawng e bausin makawp maga ya nga u ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng Nam Um buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, myit dum nga ai ya ten hta nu yen wa hte rau nga nga ai ahpu gun hte aning Jangmaw Hkawn Nan ngwipyaw hkam kaja let, myit mang galaw sai magam bungli lam shagu hta awng dang e chyeju hpe hkam la lu mu ga ngu, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Zinghang Roi Ja hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Anhte buga na tau na ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.